Mbak E. Eneng apa tale? Senen ni bom bom neh aku kok. Aku jalan. Guliran aku nek musik gue. Dikawin ke. Mas Wijan, wes rong. Puro. Penting ono je nangis. Ya. Duh, Mas Wijan ki jan ya. Pinter tenan kok. Permono. Sini-sini Mas Wijan kayak nyanyi, mikir kasih. Kasih Pak De. Udah dapat kata-kata dia, kasih. Lagi joget ya. Oh, lagu ini apa? Oke. Okay. Ya wis, bariki berarti. Monggo Mas. Yo. Nganggo DP ora. Jareng ki kon nganggo HE. Ora kroso nek ora nganggo DP, Mas. Piye to ki? Eh? Oh. Aduh, simbok penting kawinan. Nah, terus. Eh. Aki iki, Mas Wijan. Selak ora tahan. Ora Mas Wijan. Kintan to. Yo nek IDP iki pira men kroso. Ya tok ki. Masa dadak aku dadak ngomong kakak. Nggih, monggo. Nyambi nolak udan bareng mawon. Ora gampang wong bojo. Kudu bisa golek sandang belas saya ya. Lah piye? Ya gara-gara ome gak mau tuku kacang mau. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duwe kanggo nikahan. Ya. Sibok-sibok. Wetek kuluwe
nenek getar enggal tukokno simbo-simbo aku wis gede aja padu lo enek perawan heeh enggal takokno takokne dole dole Simbok penting kawitan hey. Aku iki mbok selak ora tahan aku simbok ora bisa tur awan dan pengen ketemu ora gampang hey. Wong bebojo gimana kudu bisa mengkono mbok aku tak nyambut gawe oleh duit kanggo nikahan iyo tuli dungane mbok ni muga wae iso kelaksanan la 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 la